Estamos aquí otra vez con, bueno, no otra vez, el primer video mío, que me acaban de comprar un celular. Estoy aquí con mi primo, Santiago. Entonces, vamos a necesitar, para hacer una receta de slime, vamos a necesitar un vasito medio mojado, así mojadito, por abajo. Y entonces le vamos a echar tantita pasta, como así, de pasta, ya. Porque tenemos un poquito de pegamento como así. Como tantita, un poquito más, ¿no? Para que se vea más slime. Un poco más. Ya. Entonces ya tenemos aquí la pasta. Ahora vamos a necesitar pegamento escolar. Sácale, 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 sácale. Que salga, que salga. Ya va saliendo el pegamento, que tardamos muchito, más o menos. Que caiga adentro, no se vaya a tirar. No. Estoy grabando con mi nuevo teléfono. Bueno, así vamos haciéndolo. Que son como las 6 de la mañana. Ok, vamos muy bien. Como así de pegamento, que es lo que tenemos. Échale más. Bueno, chicos y chicas, ya echamos el pegamento, que tardó un poquito, así que tuve que pausar. Es pegamento escolar, que un poquito viejo, apenas teníamos así un poquito, hasta que ya lo pusimos. Y por aquí vamos a mezclar el slime. ¡Ey! Con esto se va a hacer azul. Se está haciendo. Uy, bueno, pues está bien aguado. No funcionó. Súbelo. Bueno, chicas y chicos, esto fallamos. A los otro video les prometemos que va a ser más. Casi prometemos. Porque yo soy la que grabó. Y yo soy el que lo hizo. No, hombre, yo te lo dije. Ya, pues.